dagitoy kas dagiti arami didi ni Hob gapu iti panagserbina iti Dios. Dagiti kapsat adda iti pamaneknek a mabasa kadagitoy akay papanan na. Digitoy kakapsat kas mabasa iti daan atulag nga kinunana ni Job iti 34 iti 5. Ta ni Job kinunana idi nalintegak ket iti Dios inikan na iti kalintegak. So iti kapsat kas iti palagpakumbaba na palagdayaw na iti Dios ngayon na ibagbaga. Tadi iti kapsat pamaneknek naimula karigiti kapanpanutan na idi ni Job gapu iti panagserbina iti Dios. Tadi iti kapsat innamut inyad adal idi dagiti tao no kasano iti pamayan ken paringisuro na kadagiti tao. Iti mabasa ti Job 34 iti 6. No pay adda kalintegak may bilangak amaysa a mananggulbod data iti amirisen na idi ni Job iti sugat ko saan a maagasan no pay siyak awan iti lapsing ko. Di kita idi kapsatin na imbagbaga idi kas iti pananggutob-utob na iti kapanpanutan na idi ni Job gapu iti Dios. Di kita kapsat apamaneknek han nga inuulbod lang kapsat tadda mabasa iti linaon iti Biblia. Iti kinunana ni Job iti 34 iti city asino iti tao akas ken Job kinunana manginom iti ngaasi akas ladanom. Tara iti kay bagbaga nakakapsat nga kas iti danom isu dagiti sasao nga mangayos kadagiti kapanpanutan ken iti puso nagturong iti Dios. Digitoy nga adda anaylanad kadagiti lukot ti pagbasaan. Kas mabasa iti Job 34 iti 9. Taiso kinunana awan iti magunggunana iti maysa a tao makipagrag-o kuma iti Dios. Isu nga digiti kapsat adda digiti ngamin nga pagilasinan kas intinted iti Dios nga paltiing gapu kadagitoy ngay nararamid dagiti mamadto. Isu kadigiti kapsat napapateg digitoy nga kas adal ngayon na ibagbaga. Hantay lang agtalag kakapsat kadigiti dadduma amamadto wenno manursuro. Taado digiti kapsat nga ipalpalawag da akas na lubungan laeng abanag nga kastoy rada kadigiti dadduma nga makaawat awan pay tinda panagsukimat isu digita malalilaw da gapu iti sorsoro da. Isang utubon tayo kapsat digitoy akay papanan na kas mabasa iti Job 34 iti 15. Amin alasag mapukaw danto apada-pada ken iti tao agsublin tumanen iti tapok. Tada tayo karon naggapu tayo iti tapok ket agsublimot laeng iti tapok ket sired tayo isu iti agpangato kakas mabasa iti Proverbio 15 iti 24. Isong kapsat digitoy aan nga inunulbod laeng digitoy akay papanan na digitoy amasasao. Kas mabasa iti Job iti 34 iti 16. No daan ka ngaron iti panakaawat denggem dagitoy ipangag mo iti timak karigiti sasaok kinunana.
So kadagiti kapsat isu tintayo ipangag kas kay papanan na. Digitoy asa sa umat lang. Padigitoy isu nagtaod. Iti Diyos digitoy kay papanan na. So nga digiti kapsat tinakipapaabot kada kayo gapo iti Facebook padigitoy isu iti intayo pakaadalan, pakatinggaran, pakababalawan iti kinapudno ngagpamati. Katagyaman na ti Diyos Ama, Ama nakabalinti sa amin. Amen.